Ami toh kidney philabole enika ulaise. Etu pra kiman jon yate Kukai laga viewers khan ase, apni khan la prayer te hoile bi aro 1 toka te hoile bi moikhan family ke aro ami ke help kurile kina kuribo na koina eni apni khan ke. Isor nam para apni khan sob ke bi salam janai dia ase. Aru aji bi ekta video loi kena ahi ase apni khan la usor te. Bishi mon dukh laga ase. Yate didi toh bishi serious condition te ase. Aru tai laga kidney fail ase. Aru moi tai la mota ke hudibo, kuntu jaga te ase aru kinika para bimar khan hoise na, ki bimar ase, etu khan details khan bi moi bhal para tai la mota ke bi hudibo. Acha, tai bimar howa toh kiman deri hoise na? Thank you so much, brother. Aro sob to eke Isor ke dhanyabad di ase. Aro apna la kam chari kena ami khan help mane manya dum de apna khan sob kam chari kena apna khan modot kuribo la bishi thanks janai ase. Aro etu moi la maiki ase, moi la maiki bimar howa tu 2019 para ase. 2019 para kidney te kidney stone labo koina 2021 ase. 2021 te aro kidney stone philabo koa toh pipe bi fitting kurina aro pathaise. 3 mohina te pipe aro fitting kuribo aro philabo, 3 months te eneka tube exchange hoise. Tube exchange howa piche te next time te ami khan kidney stone tu philabole shuru hoise. Kidney stone tu iman 82 stone, 82 stone philaise. Aro etu piche te aro 90 jaise, jai na aro bi reaction ulaise toh. Aro etu para 2022 te operation kurina aji aha tu kidney tu already fail hoi jaise. Etu para etu eta khan tu etu philabo hoise aro pura check up tu refer para loise. Refer para loi tu takhan para aro pura check up hoina takhan tu already etu khanse hoise. Etu philabo lagibo. Etu moi dusra ami khan tu financial problem ase. Etu para apni sob tu apni khan jane ase, etu philai dibi koisile. Takhan ami khan etu risk lobo naparibo. Ekbar Guwahati jabi koisile. Guwahati jai kena etu kiba PDDS scheme. Etu loi kena etu piche te ami khan philabo de, philabo paribo koina ami khan tu Boroson Guwahati jaise. Aro Boroson ami khan etu PDDS scheme tu loi kena aro aise. Aro aha tu ami khan financially problem hoi jaise. Kidney tu etu sab philabo napara hoi jaise. Etu para etu ami MA la vlog te subscriber khan kiman jon ase. Ba apna na khushi para, apna na modot para, apna na family tu jinda bachai dibo, bachai lobo karne ami khan apna na help mangi. To apni khan ke bi aru bi ekta kotha ase, tai khan tu modot lagi ase, aru tai khan tu finance bishi problem howa para tai khan laga kidney tu, tai laga kidney tu fail howa para phelai dibole ase. To kidney tu, to tai khan etia tu finance bishi problem howa para ekdom dikdar pai ase. Ami laga viewers khan, apni khan kiman jon bi sai ase, apni khan napare khan tu prarthana te yad kuri dibi, aru parise koile video bi share kuri dibi, aru kun kun paribo, 10, 20 hoile bi, 50 hoile bi, morom pura apni khan tai khan ke help dibi kena etu janai dia ase. Aru moi account number khan aru GPay number khan tu aru tate screen te moi rakhi dibo. Morom pura apni khan kiman paribo apni khan help kuri dibi kena etu ami khan aji yate tai khan ke log kuribole ahise. Tai khan bi bishi modot lagi ase koise. Tai khan ekdom finance problem howa para. Aru tai khan toh bosti te thake. Apni khan la bosti toh? Langkok ase. Langkok na? Aru Kiphire te thake. Kiphire te na? Apni khan bi manu asile? Samtam manu. Samtam na? Acha. To etia toh tai khan ete Dimapur te ahi kena ase, aru Dimapur te bi ahi kena bishi treatment loi kena ase tai khan hospital te, hospital phane. To etu khan sabi, aru kagos khan bi ete bishi thaki ase, ete Dimapur para treatment kura laga. To kagos khan toh kagos khan bi dekhai dibo na. Etu khan tu Dimapur para khilai dibo. Etu Dimapur para khilabo na Guwahati para? Dimapur para khilabo. Dimapur para khilabo. Guwahati te lobole la to? Kiba BDS pen. Oh. Khali report, etu doctor khan para report mangi. Report magi ase. Oh, eneka report ase, khilabo paribo. Acha, acha, acha. To, khilabole etu Dimapur hospital para khilabole ase. Etu Dimapur kuntu hospital para khilabole ase na? Referral. Referral hospital para hi khilabole ase. To kunba manu to biswas thakibo, kunba manu to biswas na thakibo. Apni khan ke tai khan la number bi moi upor te rakhi dibo. Apni khan tai khan ke bi contact kuribo paribo. Moi la contact number bi rakhi dibo. Moi ke bi contact kurina tai khan la hospital la location bi moi, hospital bi moi dekhai dibo karne etu bi janai di ase. Apni khan kiman paribo morom para ami laga humble request ase, ami la viewers khan ke morom para apni khan modot kuri dibi. Hoi, ami khan laga video to ami khan kotha kura to apni khan ke na punchibo pare, hoile bi ami khan Isor la nam para ami khan sob manu ami khan mili kena ami khan Naga brother and sister aru ami khan, moi khan laga tribe khan, moi khan Nepali Gorkha laga tribe khan kiman jon ase aru alag alag tribe khan hoi kena ami khan sob Isor laga bacha ase de koi kena ami khan aji tai khan ke ami khan modot di kena tai laga life tu ami khan bachai kena aru bi tai la bacha khan ke sabole laga ami khan tai ke takot banai dibo jana di ase. Aru bacha tu kiman ta ase bacha tu apna? Charta. Charta ase na? Baki duita mota duita. Duita na? Acha, to apni khan ke etu hi request ase, humble request, morom para apni khan kiman paribo, apni khan sob manu khan bi modot dibi de koina apna khan etu sob ke etu chutu video te chutu message iman te moi rakhi ase. Ekta kotha tu, ami khan laga saving account hobo para, tai la bi saving account hobo para, limit thakibo pare. To by chance limit khotom hoise koile to morom para apni wait kuri kena aro hali dibi. Aro moi la bi account dibole ase, moi la bi saving account ase, limit ase. Morom para apni khan limit tu khotom hoi jaise koile to apni khan aro wait kuri kena, apni khan scanner aro yate Google Pay number di kena ase, etu tu apni khan screenshot kurina rakhi kena apni khan kiman paribo morom para apni khan modot kuri dibi. Aro last laga din te tai la account te kiman aise, moi la account te kiman aise, etu apni khan ke janai kena ami khan yate didi laga ami khan life tu ami khan bachai dibo de koina etu janai di ase. Thank you.